So, lespeki brada nanga sisa, un doro na Kriboi Dei pe wi e presenteri nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu na wiki, tide freida 14 fu na mun augustus. Lespeki odi, brada nanga sisa. We, brada nanga sisa, tide wi presidenti fu kondre, Masra Chandrikapersad Santokhi, ben tyari wan waka go na den legre brada nanga sisa, Nationale Legers Bond, want un sabi taki te wan sma sidon leki presidenti tapu a sturu leki presidenti fu kondre, dan so fasi na presidenti ensrefi na opperbevelhebber fu na Nationaal Leger. Dati meki a fanowdu ben de taki wi presidenti fu kondre, Masra Santokhi, ben tyari na waka disi fu go taki odi fu di en na a nyun opperbevelhebber fu na Nationaal Leger. Ala den pisi tori disi ben feni presi di mamanten. Kon un luku a fasi fa ala sani ben waka. Moi fasi na pisi tori disi ben psa, un si srefi taki presidenti ben inspecteer den grupu, na so wi e kari den, dati wani taki den onderdeel, ala den afdeling fu legre, leki opperbevelhebber, dan na presidenti mus sabi san na den onderdeel fu na legre, èn san na den wroko anu fu na legre. We, ala den pisi tori disi ben de tapu wan fasi. Na a kaba, dan a ben de so dati wi presidenti ben abi wan taki nanga den brada nanga sisa san de ini a legre, san e wroko ini a legre. Èn wi presidenti ben tyari kon na fesi taki a o wroko tranga makandra nanga na ministri, na nyun ministri san sidon tapu na ministeria fu Defensie, misi Matura, bika a de so taki wan lo legreman nanga uma o langa den wakti taki den no man kisi na moni san den mus kisi na bevordering, trawan mus kisi wan moro hei strepi, trawan mus kisi wan knopo, ala den sortu tori dati. We, a de so taki makandra nanga na ministri den o wroko tranga na a pisi tori disi. Sosrefi wi presidenti ben tyari kon na fesi taki a no de so moro taki den legresma, man nanga uma, e de bigi veiligheidsambtenaar fu den hoge functionaris so bun fu ministri nanga kari kon, want un sabi taki ini ala den regering na fesi, den granlanti na fesi, dan den ministri ben abi den veiligheidsmannen. We, a ben de so taki den veiligheidsman, den sma san ben hori ai tapu den ministri te den go na presi, ben de fu skowtu nanga sonten so wantu ben de fu srudati. We, presidenti Santokhi tyari kon na fesi taki a leisi disi ini a regering disi, no wan srudati no e go hori no wan wakti, no e go waka no wan plei veiligheidsman gi no wan ministri nanga trawan. Den abi den srudati de fanowdu fu a kibri fu kondre, veiligheid fu a kondre, so bun kibri fu kondre nanga kibri gi na folku, bika dati na den moro prenspari wroko te wi e taki fu srudati wroko. Na so na a prisiri dei disi ben feni presi pe den srudati sma ben abi wan pikin sabi kennismaking, taki odi fu na bigiwan fu srudati now, dati na opperbevelhebber, dati na Masra Chandrikapersad Santokhi, san de sosrefi leki presidenti fu kondre. Un sabi, brada nanga sisa, taki wan heri pisten Dan un ben yere a nyunsu taki na ministeria fu Skoro Afersi, na Nationale Ontwikkelingsbank fu taki en so, den ben tyari kon na fesi taki na studiefinanciering fu den Stuka sma no bo go doro moro. Èn un sabi taki ini na Skoro Afersi kontren, ini na pisi fu Skoro Afersi, den yonkuwan san e teki na Stuka, dan a sani disi tyari wan lo taki kon taki fa den o du nanga na pisi tori disi. So na Vereniging voor Minder Draagkrachtige Studenten, syatu VMSS. Èn a taki en kaba, minder draagkrachtige studenten. Dati wani taki den yonkuwan san wani Stuka go moro fara, ma un sabi fa sani de, a no ala sma abi na moni, a no ala sma kan pai, want un sabi taki te yu e go na universiteit, yu wani teki Stuka, yu abi moni fanowdu, sonten so den sani moro diri. We a ben de so taki dan wan langa anu ben de fu na pisi tori disi na vereniging, na ministeria fu Skoro Afersi ben seti na pisi tori disi na Vereniging voor Minder Draagkrachtige Studenten, makandra nanga na bangi disi, pe den sma disi NOB, na Nationale Ontwikkelingsbank, wan lening ben feni presi, den ben langa wan anu pe den pikin disi, den Stukawan disi, ben kan teki wan moni, bika densrefi no ben man pai en. Èn dan bakaten den ben sa pai na moni disi baka fu san den ben teki fu fanowdu. We a de so taki NOB taki a no zomaar den stop a pisi tori disi, a no zomaar den taki dati den no e go doro nanga na pisi tori disi fu langa na anu gi den Stukawan, bika un de ini wan ten san furu problema de meki den tapu na pisi disi. Ma kwetikweti NOB tyari kon na fesi taki den sma san ben den nen de kaba na NOB, a studiefinanciering e lon kaba, den dati na frede dati e go doro te na kaba fu den Stuka. Spesrutu den a ben gi den sma san den yonkuwan san fosron den o poti den nen fu teki na studiefinanciering disi. Dati na a problema. We na voorzitter fu VMSS, dati na masra Paul van Dun, ben tyari kon na fesi taki kande den mus luku efu wan wroko makandra kan de nanga den tra bangi, bika na wroko makandra ministeria fu Skoro Afersi, den ben abi en nanga na Nationale Ontwikkelingsbank, NOB, ma efu NOB abi wan problema, dan den mus luku moro fara efu tra bangi o de agri fu langa wan anu sowan fasi, ma den wroko tranga na a pisi tori disi. Tide prisiri gi Radio SRS san tapu tide 55 yari. So un ben sabi en, radiostation SRS now a abi a tron stichting, Stichting Radio Omroep Suriname. Èn tapu a sturu leki directeur sidon masra Guno Ravenberg. Èn Guno Ravenberg leki directeur fu na Stichting Radio Omroep Suriname taki, te un e taki tide 55 yari na radiostation disi, dan na tangi na den arkisma, bika wan radiostation, efu sma no de san e arki, efu a arkiman no de, na den e gi wan radiostation na krakabaka. Èn na krakabaka san den kisi meki tide den kan taki Radio SRS tapu 55 yari. Den ben wani du moro opo-opo tide leki fa den gwenti, bika den tapu bigi yari, 55 yari, ma ini a ten fu now un e sidon nanga na pisi tori fu COVID-19, meki den seti en tra fasi, moro furu radio, èn tapu a radio dan den seti spesrutu programa fu kan abi wan prisiri fasi nanga den sma san e arki na radiostation disi SRS. We brada nanga sisa, wi ala wi e fersteri Stichting Radio Omroep Suriname, na directeur nanga ala den wrokosma nanga den arkisma nanga tide na bigi yari 55 yari. Leki Kriboi Nyunsu, brada nanga sisa, dan wi e si taki na infectioloog Lieke Woiti na sabi misi disi, infectioloog, dati wani taki na den sma san sabi furu fu siki, virus, infectie. Now un de ini a ten fu COVID-19, na wan virus we, den sma disi, den infectiologen, den dati de ini kondre, we den tyari kon na fesi a misi disi, Lieke Woiti tyari kon na fesi taki efu Sranan sma de tranga yesi ete nanga na pistori disi, dan a no moi gi na kondre dya Sranan. Bika ini a ten disi a de fanowdu taki un hori unsrefi na den link san Granlanti poti na mofo fu wi presidenti ben tyari kon na fesi, taki un mus hori unsrefi na ala den regels san den poti, bika den si taki na panya fu na virus disi moro nanga moro e panya. Èn nanga a pistori disi na infectioloog tyari kon na fesi taki efu toku un tan tranga yesi, dan a no moi srefsrefi ini a kondre disi. Èn sosrefi wi e si taki na a pisi fu gesonta fersi, den wrokosma no de so furu fu luku na pisi disi fu den COVID-19 patiënten disi. Sosrefi na moro moni yu mus abi, yu mus abi moro sma san wani yepi nanga den sortu pistori disi, yu mus abi moro presi fu poti den sma, èn te nanga langa ala sani no waka na a fasi. We na misi disi e kari den Sranan sma fu no de tranga yesi, ma fu den kan du fa den mus du èn san den mus du, bika luku yusrefi, kibri yusrefi, kibri Sranan na wan moro prenspari tori. A tyari kon na fesi taki den sma san nownow de, den ben abi na besmetting fu na COVID-19 virus, den kon betre, ma toku na tere fu na virus disi, den abi wantu kragi ete, bika un sabi fa a sani e go. We dati meki na infectioloog disi, na misi disi tyari kon na fesi taki dati meki a de prenspari fu yu hori yusrefi na den regels disi. Ini a ten fu now na 2700 sma abi na COVID-19 virus ini Sranan, brada nanga sisa, un no tranga yesi. A dati wi e aksi nanga ala lespeki, a moro prenspari wan, efu a fanowdu no de fu no go na strati, tan na oso. Te yu tan na oso, dan yu sabi trutru taki yu e kibri yusrefi fu no kisi na COVID-19 virus. Ma efu a fanowdu de dati un mus go du wan sani, du en es'esi, du en safety fasi, sorgu taki na tapu gi yu mofo nanga yu noso, na mondkapje so bun yu poti en, sorgu taki yu e wasi yu anu te yu kmopo fu strati, sorgu taki te yu e go a presi, na hand sanitizer. A bun efu ala sma abi wan pikin batra fu na hand sanitizer ini yu tas, na yusrefi ini yu wagi. Want un sabi taki now ala sei na hand sanitizer de, ma toku a fanowdu de taki yusrefi mus kibri yusrefi. Èn a moro prenspari wan, no go moksi nanga sma. Èn efu a musu, dan un sabi taki na 1,5 meter afstand, dati na moro prenspari sani. Ma efu a no musu, tan na oso. Wan switi weekend go moro fara, lespeki brada nanga sisa, un no tranga yesi, bika skowtu o luku fu un now, den o piri ai gi unu, èn mi no denki taki un wani go sidon ini kowru, want dati skowtu tyari kon na fesi, bigin fu na weekend disi, dan den o piri ai moro na den sma san toku baka 8 yuru a neti de na strati, fu di den no abi fanowdu fu de na strati. Te den teki yu, den o poti yu na wan presi pe tapu no de, dan yu o sidon drape te 5 yuru mamanten tapu wan sturu, teki ala sortu kowru. Èn 5 yuru mamanten yusrefi o luku fa yu o gwe. We dati mi no denki taki un wani a sani dati. Ma a no fu wan tra fasi skowtu e du na a pistori disi, ma disi na fu a tranga yesi fu yu, na fu de so taki tra sma mus kisi na COVID-19 besmetting disi. We, mi howpu taki un sa teki yesi arki, èn dan ini a weekend un sa yere fu skowtu taki Sranan sma toku den ben arki. Mi e taki un grantangi, èn te munde baka nanga nyunsu ini wi switi lespeki tongo Sranan. Un tan bun.